Haje boyo hoda, poro hoda, je hono hoda, ini biswas no guribar bili Buddho hoi jeye. Kiya? Buddho Olgod Sutro moddhe hotte, he bhikkhugon, mui je kothito upodes dongor, sini hoide tiyag goro. Se upodes sani no rakke hotte tumi. Sini roi dile tumi duk peba. Jemon aro Rajju Bhante. Tripitokot sani sini jaga icche oi sini roi koi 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 bere iye, e duk peba ere jibo. Buddho hi hotte sini Olgoddo poriyotto ho. Olgoddo poriyotto sino, Olgod Sutro moddhe hotte, ek prokar sap bacchiya, Olgoddo sap dora jiyon de, bispurno sap, Olgoddo mane bispurno sap dora dile, tara sappo duri no janon, lejo madat dojjon. Ulti jokhon hudilo, tara ene dongso guri mare feldi. Olgoddo duriya sap bacche goi. Kiya? Se sap te, Olgoddo sap te duri no jane. Iyo jodi kono kono mot kotrik Buddho hotte muk purush murkho. Nobanga Sastra Sason, Sutro, Gyeyo, Gatha, Byakaron, Pali, ei somosto hoide upoporikko no gurinei ai, andaj guri puribi ar sonam dunyo bacche ai, sari bocchor pebacche ai, sonman pebacche ai, pujo pebacche ai, sedokke guri je nahi poron, Olgoddo Sutro, Tripidokkoi tare hoide hosto dibo, Tripidokkoi tare norogot peboi, ui jemon nahi te, je sap dora jiye, sappo duri no janinei, sappoi tare hudinei, tare saj gojje, sigitte, te Olgoddo sappe duri no jane, o dojje de, lejo madat dojje. Iyo Tripitokko je puri no jane, Tripitokko loi je norogot puribogoi, te ei Ogrobonde sedokke Olgoddo puri jeboi. Tumi hoide Ogrobonde Tripitok pondit noi. Te nije mojo ekkani oi gura siyan gojje de. Ekkani puri beli goi bele. Haje, sini Olgoddo puri jeboi de. Haje, aro ek pora Tripitok sastro poronde, mui Tripitok porongotte kichu noi, margo phol obatte ai, nirban obatte ai, choturarjo sotto bujibatte ai, sorbo dukko nas obatte ai, ucchotor gyan pebatte ai, porok suk nirban lab guribatte ai, ei uddesye je Tripitok pora, tahole tar pokke sobhagyo, oi je boi thakbar nijo guri. Porom sobhagyo, se Olgoddo poriyotto, hono hono sap bacche sap dora jiyon de, bisakto sapor majkhane durinei, tara sappo duri diyon, tara sappo hamari no pare. Jarao mui sonam dhormiyo no sang, sari brotto no sang, mui pujo no sang, sonman no sang, mui ini no gurinei ai, sari arjo sotto porette, mui Tripitokko porette sari arjo sotto porette ai, ebong margo phol nirban obatte ai, porom suk nirban obatte ai, sorbo dugottun mukto obatte ai, ei dokke Tripitok pore, siyan tar bhagyo, te porom suk, ei Tripitok dui dhorme Olgoddo sutro moddhe hotte Buddho. Te hajei ei sitte ai, sibure no paron.